Dwi wedi bod yn y swydd ers diwedd mis Ebrill eleni. O'n i yn gweithio lawr grisiau ar y derbynfa yn neuadd y dre. Felly o'n i'n gweld y pobl oedd yn dod mewn i wneud y cofrestrada. A o'n i'n siarad hefo'r genod eraill oedd yn gweithio o fewn y cofrestru. A just y cyfle i gael cwrdd â pobl o bob cwr o'r byd hyd yn oed, bob rhan o fywyd. Oedd o just yn rhywbeth o'n i'n meddwl swn i wrth y modd yn cael gwneud. Priodasau, o'n i'n neud heina o wsos cyntaf yn dechrau y gwaith, felly nath nhw taflu fi mewn. Dwi wedi cael gweld dod ni'n faint o babis yn dod trwy'r, a hefyd dwi wedi cymryd cofrestru marwolaethau. Mae jyst yn neis. Mae'n bleser cael bod yna. Mae pobl yn hoffi rhannu hanesion, atgofion yn enwedig yn cofrestru marwolaeth sydd yn neis. Mae o'n rhoi rhywbeth iddyn nhw cael rhannu, ond mae'n neis iddo fi hefyd cael eistedd yna a bod yn rhan o hwnna. Felly dwi wedi gweld pob math o bethau'n digwydd hyd yma, a dwi'n siŵr fod yna fwy i ddod hefyd. Yn enwedig, rhieni newydd, wrach dyn nhw'n siŵr o be ddisgwyl yn dod mewn, a maen nhw'n hoffi siarad am eu plant nhw a colli cwsg anwedig hefyd yn yr cofrestru marwolaethau. Maen nhw'n hynod o ddiolchgar, really, yn enwedig mewn amser mor tywyll lle maen nhw'n cael rhywun i edrych ar ei ôl nhw am chydig bach a deud bod lot o pwysau wedi cymryd oddi arnyn nhw o ambell agwedd o gwneud yr cofrestru. Jyst gwnewch chi. Os da chi'n ffonio trwodd efo'r contact centre, gadewch iddyn nhw wybod, newn nhw adael i fi wybod, gwneud yn siŵr na efo fi byddwch chi. Hyd yn oed os da chi'n dysgu Cymraeg, ewch amdani, neu gymryd o yn araf fyddwch chi neu ar eich pace chi. Ond jyst gwnewch chi. Dwi yma a dwi eisiau helpu, felly mae'n neis i fi cael siarad Cymraeg yn yng ngwaith hefyd, felly gwnewch chi.